ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Youngmat Native Lechon. Mouth-watering, tasty and crunchy star of every feast. Youngmat Native Lechon. Roasted with only the best herbs and spices to give the lechon a distinct, exquisite taste. Order now and make your celebrations extra special. Also, grab a bite of our tasty lechon pieces and liempo. Youngmat Native Lechon. Poblacion Iraya and Ilawod, Ginubatan, Albay. And Youngmat Native Lechon and Eatery. Alternate Road, Legazpi City at the back of UST Hospital. Order now. Contact us on 0935-076-7472 or 0907-593-6964. Gusto mo bang bumalik ang alindog mo? At gusto mo bang mapasaya si partner? May solusyon dyan. Narito na ang Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Ito ay fat burner na puno ng healthy microorganisms para sa katawan mo. Hindi lang yan, may sex enhancer din ito. Kaya simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule para sa mas masayang pagsasama. Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule Natural Viagra. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. 10 pesos lang SRP. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixten Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Mixten Herbal Coffee para iwas constipation. And Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Oratio Imperata laban sa COVID-19 virus. Amang mayrakon asin maugayon. Minadulo kami sa imo daran sa muyang pangangaipo. Tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19 virus na nagpupurisaw sa muya asin nagbawi ning mga buhay. Hinahagad niya mo ngunyan. Lilingya kami ning pagkamuot asin hulikan sa imong nakakaumay na kamot. Irayo kami sa pagkatakot sa helang asin kagadanan. Baguhan sa mong paglaom, asin pakusugan sa mong pagtubod. Namimibi kami na sa imong giyahan ang mga tawong pinagkatiwalaan na maghanap ning bulong, asin mapundo kang pag-ulakit kaining helang. Nagpapasalamat kami sa imo sa nahimong bakuna na nangyari dahil sa giyakan sa imong mga kamot. Bendisyonian sa muyang paghinguha na gamiton ining bakuna na matapos na ang pandemya sa samong banwaan. Ipinapamibi niya mo ang mga nagaataman kan sa muyang salud. Nalugod pa man maglingkod sa mga naghihelang na may mahusay na kaaraman, siring man pagkaherak.
Tawan sa indan maliksing pag-isip asin hawak. Kusog sa saindang sinumpaan, proteksyon sa helang. Ipinapamibi niya mo ang gabos na nagsasakit, na marahay man tulos. Surugaan mga nagaataman sa inda, tawining kapahingaluan na daing kasagkoran ang gabos na nagadan, asin rangaha ang gabos na nagmumundo. Warasan sa muya ang grasya sa panahon na inining kadipisilan, na maghingua para sa karahayan kang gabos, siring man magtabang sa mga nasa katikapuhan. Malampasan lugod ining krisis, hulikan sa tuyang pagmakulog, asin pakisumaro sa lambang saro, asin magdarasato sa konbersyon asin kabanalan. Inigabos hinahagad niya mo, huli keso Kristo sa imong aki, na nabubuhay asin nagahadi, kaiba mo asin kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na ina nin Diyos. Hari pagpabayayan sa muyang mga kahagadan, asin mga pangangaipo. Alagadanay na agawa kami sa gabos na kapahamakan, umamurawayon asin banal na birhen. Amen. Santa Maria, kaumayan ning mga naghihelang, ipamibi mo kami. San Jose, ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, saktong alas 12 na, din pagkaudto. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marahay na pagkaudto sa inugabos mga tugang. Ininang kabilugan kan mga baretang unya na pagkaaga, digdi sa Radyo DCGB. Ako po ang sendo magiging tagapagbareta, ako po si Rans Luna. Sa pamayo kan mga darakulang bareta sa lado lokal, Albay 2nd District Representative Salceda nagasigurar na may babangon ng ekonomiya kan nasyon. Pagpaparibok kan NPA pinagdununsyar sa indignation rally. Lalaki makampang nin magabat na kaso dahilan sa badil asin shabu. 28 pamilya nin mga agta tatawanan nin tabang kan Department of Agriculture. Sa lado nasyonal, non-practicing healthcare workers dai kaiba sa prioridad kan babakunahan. Lampas na sa 600,000 na katawo ang natudukan ng bakuna kontra sa COVID-19. Mga obrero sa pribadong sektor dapat matawanan ng bakasyon. FDA nag-asigurar na may supply ng bulong ang gobyerno. Bareta sa ibang nasyon, violensya sa Myanmar kinondenar kan iba-ibang nasyon. Sa lado ni sports, laban ni Tyson asin Holyfield dai na malalawos. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Siniguro ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda, pamayokan House Committee on Ways and Means, na naigibusindanin mga paagi tayo ning maibangon ang ekonomiya na ibinagsak ang COVID-19. Siyang sinabi na naghihiro ni Nustoan sa iyang komitiba tanganing makakuha nin buwis asin magsurat nin mga regulasyones na matagaman nin pondo asin magpaparahay sa pagsimbag sa kalbaryong darakan pandemya.
Bilang ekonomista, sinabi ni Salceda na sa taho ka namamatay ang global crisis dara kang COVID-19 pandemic, natural sa nang maadit ang gabos. Ini matapos sabiyon kan Moody's Analytics sa indang assessment sa ekonomiya kan Pilipinas sa talagang nakaadit ng marhay ang sitwasyon. Ang paretang ini hatod sa Indocan Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mas lalong pinapakusog asin pinapahiwas ang kampanya kan gobyerno kontra sa New People's Army. Ini ang nangyari sa ginibong indignation rally kaso hapon sa Peñaranda Park kung saan pinagdenunsyaran bayolensya, pagingikil asin pagpaparibok kan New People's Army sa mga barangay. Sinabi ng Albay Provincial Police Director, Police Senior Superintendent Arnold Santiago, na inahagad nindang kooperasyon na sintabang kan publiko na dain na magsuporta sa communist terrorist group tanganing mapundo na ang salanggibo kan mga ini. Magabat na kaso ang pangunin sarong persona matapos na makuhaan siya ng Badil, Granada asin pinagtutubunan na Shabu sa ginibong search operation kan mga miyembros kan pulisya sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Daraan search warrant ay pinaluwas kan korte ang mga pulis na kaigwan ng operasyon sa harong ni Jonel Okemla sa nasabing lugar kung saan nakuha digdian kalibre caliber 357 hand grenade as hindi size na plastic sachet ni pinagtutubunan na Shabu. Siya nasa kustodiya na kan pulisya mantang pinaganda na ang kaso kontra sa iya. Baintiotsong pamilya nin mga agta tatabangan kan Iriga City ang may kinabang sa Agriculture and Fisheries Intervention ni tatao kan Department of Agriculture Regional Office sa paagi kan kabuhayan at kaunlaran ng kababayang katutubo o 4 eyes ay at sinabi ni Emily Bordado tagapagtaram kan DA Regional Office na ang indigenous people community na nakaresibin ng tabang sa kabuhayan and investment sa sinibapang klase ng serbisyo. Ang 4K iyo ang special program na naaman kan Department of Agriculture tanganing magtaon ng serbisyo sa mga IPs. Hababa na ang supply kan karning urig sa merkado publiko kan Daraga. Tinatinawanan doon sa DCGB News si Sir Matemis na Lobete, ang market administrator kan nasabing banwaan. Sagon kay Lobete, na mantinido pa manggirara numero kan para tenda kan mga karne alaga na didipisilan sinda sa paghanap ng karne na pwedeng ipabakal. Dagdag pa kan opisyal na kan mga nangumanaging aldaw, maabot sa 70 urig ang pinagbubuno o aldaw mentras nangunyan minaabot sa 45 hanggang 50 urig. Sa ngunya naghanap naman sinda ng mga sources kan karne na pwede mapagkuha ng supply na nag-agi sa tamang proseso tanganing mataparan ang pangonsumo kan publiko. Nasa 20 miyembro kan Communist Party of the Philippines, New People's Army o CPP-NPA nagsuko kasi nagbalik loob sa gobyerno kaswapon. Sigon sa Camarines Norte Police Provincial Office, sampang kan mga opisyal kan Task Force to End Local Communist Armed Conflict of TFL-CAC, inuba kan mga nagsurrender ang sulog din ng green na t-shirt na may imprenta na selyo kan CPP-NPA kasi nagpirma sa sarong manifesto na tanda kan sa indang pagtalikod sa mga taon kan pagrebelde sa gobyerno. Kasabay kayo ng pagsulot sa sarong effigy asin bandera kan NPA asin nagpalag ng mga salampati asin pagwagayway kan bandera kan Pilipinas asin pagsuko kan sa indang mga armas. Kahit itong asigurasyon ng NTF-LCAC ay may tataos ninda sa lalong madaling panahon ang tabang asistensya para sa makapuuna masinda din panibagong buhay. Poga-poga naman ang preparasyon na pinagigibo kan lokal na gobyerno kan Daraga at tanganing mapuuna na ang vaccination program sa saindang banwaan. Ini matapos sa pagkonduktang niya na pagkaag ni simulation exercises ang Rural Health Unit at sinilokal na gobyerno. Tanganing maaraman kung sindahan pasado na sa evaluation ng Department of Health Bicol. Personal man na pinagmonitor na Alcalde Vic Perete na sabing SIMEX. Mantang pinagtalaan man na vaccination sites ang Daraga Covered Court, Malabog National High School para sa mga barangay sa northern parte, asin ang Islag Covered Court para sa mga sur na barangay kan Daraga.
Bawal mo na ang pagpabakal ng mga buhay asing karning uri sa luwas kan munisipyo kan Ginubatan Albay. Yan ang pinag-orden ni Alkalde Jem Anonghoko matapos sa manutara ng kakulangan ng supply kan karne sa iyang nasasakupan. Sigun sa alkalde na didisganaran mga hog racers sa dagdagan asin sa giraray na mag-ataman ni Nurig dahil sa presente pa man giraray ang patakot kan African swine fever sa palibot. Alaga nagtawang sigurasyon si Hokon na pinagigibo naman nindaan ka boss na medyos. Tanganin dahil makalaugan AFCF sa saindang lugar. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kayo ni. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. It's gonna taste better. Try the New Coke kasama for only 39 pesos SRP. Get in touch with APEC. Send us a message at Facebook. Albay Power Energy Corporation. Report outages using DCOM at our website, apec.net.ph. Call us at 0908-677-3393, 0929-268-3904, and 0995-729-6332. Email us info@apec.net.ph. APEC, your friendly Uragon, bringing light in every home, delivering progress to every Albayano. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Hiniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Si Ginubatan Councilor Randy Gata, kan La Hacienda Spring and Nature Resort na makukuha sa Kibungbongan, Ginubatan Albay, minaimbitar sa gabos na magpasyar sa pamosong lugar na paborable sa mga turista. Presko ang kapalibutan, kumpleto ang mga pasilidad, tulo ang swimming pool, may pang-aki asin panggurang. Apwera ka yan, pwede pa kamong mag-overnight dahil igwanin mga rooms na pwede sa honeymoon asin pang familia. Mahiwaso ng Hacienda Spring and Nature Resort, may safe na hanging bridge, mantang inipano nin kakahuyan. Orgolyo ini kan Ginubatan. Ang La Hacienda Spring and Nature Resort nag-aakseptar nin catering for all occasions, team building, birthdays, reunion, prenup, children's party with clowns, conferences, asin iba pa. Hanapon o i-contact si Councilor Randy Gata sa 0908-817-5303. Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay... Hi! Free ka ba this weekend? Gusto mo manood ng sine? Yun naman eh. Ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday. Sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for GTI Fair Trade Permit number FTEB 114574 series of 2021. Hindi ka ba nakakatulog ng maayos dahil sa insomnia mo? Huwag nang mangamba dahil andito na ang pinakabagong kapsula, Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Ang pampatulog mo. Ang pampatulog nating lahat.
Ito ay magandang booster, detoxifier, at fat burner. Meron din itong beneficial microorganisms na maganda para sa katawan mo. Simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Mineral plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Pampatulog natin to. Pampatulog nating lahat. Available sa The BBC Card. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Also available Doc F Mixed Capsule. The Natural Sex Enhancer. Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. And Doc F Mixed Herbal Coffee para iwas constipation. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo Diabetes Center sa Legazpi City Branch beside Legazpi Public Market. Ngunyan sa mga barata sa Lado Nasyonal. Tinawanan nilinaw ni Health Secretary Francisco Duque na ang mga non-practicing healthcare workers na yung kasabay sa top priority para sa bakuna kontra sa COVID-19. Pagkusirin sa practicing doctors, nurses, healthcare workers na nagigibukan sa ilang trabaho sa mga COVID-19 hospitals and fasilidades. Siyan sinabi na dayaman pwede konsiderar na healthcare workers sa rason na bako man sinda bantadon sa peligro bako sirin sa mga healthcare workers sa mga ospital. Nagpapakol na sa sobra sa 656,000 na individuales ang natudukanin bakuna kontra COVID-19. Dahil kinumpirmar kan Department of Health o DOH sa tao naman kan na maabot sa sarong bulan na ang pagbakuna kan nasyon kontra sa virus. Sigon sa Department of Health, nasa 80.23% kan itinagamang first doses na itudok na o nasa kabilugan. Nasa 653,331 na individuales. Base sa record ng Department of Health, sagkod Marso 27, igwang sobra sa 1.525 million doses kan COVID-19 vaccine ang Pilipinas sa singgikan digdi na sa 1.233 million doses na anay distribuir sa implementing sites o katumbasin 80.95% gikan sa kabilugan na bilang nin mga bakuna. Siya ngunyan igwang maabot sa 2,500 na vaccination sites na nag-roll out ng mga bakuna sa 17 na reyon sa nasyon. Target kang gobyerno na mainot na mabakuna na maabot sa 1.7 million na healthcare workers. Punteriya kan Department of Health na may sabay sa listahan ng gabos sa mga healthcare workers sa vaccination master list sa katapusan kan bulan. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergera na sindan ang apodan sa gabos sa mga healthcare professionals, society, dental associations, midwife association, pa na nagpalista na sa mga local government units para mabakunahan na. Elot kaya ni sinabi niya na pinaghahanap kan gobyerno ang maabot sa 600,000 na mga healthcare workers sa enterong nasyon. Ipinag-orden ni Presidente Rodrigo Duterte kay Vaccizar kay Secretary Carlito Galvez Jr. na pirmahan ang mga dokumento para tugutan na makapag-importa ang mga pribadong sektor nin bakuna kontra sa COVID-19. Ipinahigi ni kang Presidente sa sayang public address kasubanggi. Sinabi niya dakol na negosyante ang gusto na magbakal nin bakuna para sa kanya-kanya nindang mga empleyado. Paliwanag ang Presidente na okay sa iya mas kagurano kadakol ang bakalon kung pribadong sektor tanganang mabukasan ang ekonomiya. Dinagdag pa man niya na warang nagtatrabaho sa mga factories dahil dakol na restrictions sa mobility kan publiko. Mientras na minabot na kasuwapo na 2 milyon na doses ng COVID-19 na gibukan sa Sinovac na binakal kan gobyerno. Bako ang kapalpakan kang gobyerno ang dapat basulon sa implementasyon kan enhanced community quarantine sa Metro Manila asing kataraning na probinsya kundi ang pagdakol kan kaso ng COVID-19 variant kausa para masalong magdakulan infection. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na daining katotohanan ng sira na impormasyon sa pagsasabi ng totoo na kan Pebrero 22 na pagulanan pagdakol kan kaso alagad sa paglaw kan bagong variant kung kaya nasalong nagdakol naman ang kaso ng COVID-19. Tirawan ni Sigurasyon kan Food and Drug Administration ay guwanin magkaganig ng supply nin bulong ang mga pasyente ng COVID-19. Ina ni Sigurasyon sa publiko ni FDA Director General Eric Domingo matapos kumpirmaron kan Department of Health na may supply nin bulong para sa COVID-19.
Sayang sinamin na dahil sinang problema sa supply ng dexamethasone, mantang sa ibang bulong may problema dahil ang nagdakol ang mga pasyente asing kulang na ang mga supply sa ospital. Sinabi kan Department of Health ng gobyerno naging punirgira rin enhanced community quarantine sa Metro Manila asing katalaning na probinsya tanganing mapundoan mga aktibong kaso ng COVID-19 na magdakol pa sa 430,000 sa katapusan kan Abril. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang projection kan modeling tool faster nagpapahiling na may pagdakol kan dain na maimpunir ni maigpit na lockdown. Idinagdag pa man niya na kung dain maigpit asin nagpasunod nin magabat na lockdown ay hiling ninda na maabot sa 430,000 na kaso sa Abril 20 sa enterong nasyon asin 350,000 man sa National Capital Region. Padagos sa international flights kan Philippine Airlines gikan na simpasiring sa Manila apisar man girare sa pagpapautob ng ECQ sa NCR Plus. Siring man ang domestic flights kan PAL nakadepende sa mga regulasyon na ipapautob kan local government units kanitinlaan na destinasyon. Sinabi kan PAL na limitado pa man girare sa 1,500 passengers kada aldaw ang mga maarabot gikan sa ibang nasyon sa gabos ni airlines kanaiya. Mantang nakanselar man ang nagkapit ang flights mantang ang iba na divert sa Cebu o Clark para masiguro ng pag-abot kan mga pasahero mantinido na pinagtalaan na limitasyon kan sa tuyang gobyerno. Siniguro man kan PAL na mag-update sinda kung kinakaipuan kan flight status sa paagi kan sa indang Facebook page asin website. Kasunod kan panibagong implementasyon kan enhanced community quarantine sa Metro Manila sing kataraning na probinsya, ipinagbubusol ni Gabriela Party List Representative Arlene Brosas na ipasar na ang propwestong lockdown na mataw ng 14-day leave sa mga empleyados kan pribadong sektor. Siya sinabi na doble ang ginagastos kan obrero sa pamasahe kung nasa ECQ dahil sa kadipisilan sa transportasyon. Inidahilan sa ipapasunod na no work, no pay policy kung kaya napipiritan na magtrabaho ang obreros maski magastos sa pamasahe. Maabot sa 65% o 64.48% ng okupado ang mga kama sa quarantine facility sa Metro Manila. Siguro ni kay Isolation Zara sin DPWH Secretary Mark Villar sa tahaw naman kan man nagdalangkaw na kaso ng COVID-19 sa nasyon. Tansya ni Villar na sufficient ang COVID-19 isolation bed sa bilog na nasyon kung saan nasa 20,000 sa nagikan sa may 132,000 na kabilugan na available isolation beds sa mga pinagamit at temporary treatment and monitoring facilities sa bilog na nasyon. Gikan sa numero ini, pinahag ni Villar na nasa 3,708 beds kan 3,571 beds sa Metro Manila ang okupado kay piyagibo nindan gabos para maparikas ang iba pang pagkonstruir na quarantine facilities lalo na itong nasa NCR Plus Bubble. Kaipuan sa mega temporary treatment and monitoring facilities na may halangkaw na bilang ng mga okupado ng COVID-19 patients ang PICC quarantine facility na 223 gikan sa 263 beds ang okupado. Ultra Stadium 95 ang okupado gikan sa 132 na beds. As in Fill and Best Tent na 74 ang okupado gikan sa 108 beds. Bareta sa ibang nasyon, nasa 12 na ng mga nasyon na maigot na nagkukondinar sa pagpapadagos na bayolensya na ginibukan military kontra sa mga protesters sa Myanmar. Ikadadagit kan Amerika, Britain, Japan, asin Australia ang paggamit ng lethal force kan military hunta kontra sa mga sibilyan. Apisar kan pigpasar or pigsapar na pagmundo kan pamilya kan mga protesters na nagadaan na gibo pa ni Orita Leader Min Aung Hlaing kasingkan sa mga general na mag-celebrate kan Armed Forces Day sa paagi ng pangkondukta ng party. May mga impormasyon man na nagluluwas na nakikiaraman militar sa lubong kan mga nagadaan.
Napag-araman na si minakat na sa sobrang 400 sa katawon na gadaan sa protesta matapos magdagdag ang bagong 114 na protesters na nagadaan po kanipautob ang kudita kan Pebrero 1 kontra kay Aung San Suu Kyi. Sa lado ng sports, dahil na malalawas ang sagupaan ng the boxing legend Evander Holyfield as in Mike Tyson. Sinabi ni Holyfield na dahil kaya kinagat kan kampo ni Tyson ang kaagadan na nasa 13 beses hinda nagampangan giraray. Siyan sinabi na dahil na siya na masayang ng oras para ingenya ron giraray si Tyson na maglaban sa iya. Enot kay ni may tangro na si Tyson na nakakuha ng $25 milyones na premyo kung makagat sa laban alagad dahil ni pinaburan ni Tyson. Solar Breeze ang itinaong pangarangan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa automatic pool cleaner. Ang gadget na hindi nakakalinig ng 95% kan mga ati sa swimming pool na dayon na kayo po maghiro pa dahil sa Solar Breeze na automatic na minatrabaho kayo ni. Solar power din ni kaya dayon na kayo po na-charge na lion sa pool. Ang nakulang battery kayo ni kaya mag-operate niya sa good 23 oras kada aldaw na perfect ngunya na summer day. Maabot sa $498 ang initial na presyo kayo ni sa merkado. Flashback. Marso 30 kan taon 1591 sarong municipal ordinance na niluwas na nagbabawal sa mga natives na magsulog ng silks kasi iba pang produkto gikan sa China. Sa testimonya kan 10 na testigo nagsabi na importasyon kan mga produkto kan China nakaapekto nin maray sa radit na industriya asin nakademoralize sa mga tao kaya dapat na ipautob ang ordinansa. Sa special stories, kung ano bang artist, pigsi siguro na may hilingkan publiko ang siya ng mga obra para apresyaro. Kabaliktadan man ang pigibo kan skulptor na si Jason D. Kyres Taylor. Ibis na ibugtak sa mga lugar kung saan madaling mahilingan sa iyang mga iskultura. Sa iraram kan dagat, ipinagbubugtak ni James sa iyang mga ginibong estatwa. Sa katunayan, sa kadakulang kan mga nagibo niyang estatwa, nakabilog na siya ng kinetunuting museo na nasa irarom ng dagat. Kamawotan ni Jason ay pahiling sa paikan sa iyang underwater museum ang paikibagay kan tao sa kapalibutan. Kaya ang mga estatwa ang korteng tao na sa iyang ginibo, pigpapabayaan niyang tubuan ng lumot as in corals. Ang mga nasabing estatwa gibo man sa mga materyales na nakarot sa mga laman dagat. Dakol na nagsisid sa dagat para mahilingan mga obra maestra ni Jason mantang diit man na namidbida na sa iyang museo bilang saro sa mga tourist attraction kan saro sa mga pinakasikat na beach sa Mexico. Yan ang mga bareta. Sinurat yan sa DZGB News Base, patarabang tabang News Director Edwin Peralta na siyempre News Manager Mar de la Cruz. Sa ngaran kan sa ko yung kapartner, si Angel Mustasa, ako po ang sendong naging tagapagbareta ko niya na pagkauto, ako po si Renz Luna. Di magali, di magpuknat, masunod na ang programang Iskaramusa pagkatapos na nagkapirang mga pagirumdong. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Problema sa mabawang amoy ng basura? Nako, huwag magtiis. I-Zeolite na yan. Ang Zeolite powder ay may kakayang mag-absorb ng amoy. Walang amoy, walang langaw. Kaya iwas sakit, di ba? For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex World Kids yan, sarap na sa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex.
Latex Nagundu L. Lagundi leaf is the generic name of Plenax for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. Gemel Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Sa nagdaan na taon, marami na tayong natutunan at pinagdaanan. Nakagawa na tayo ng mga hakbang para mag-ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay at pagdistansya, papalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa Masdakol na Immunity and Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. Symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulo. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Regular na riparuho ng mga electric connections and installation sa harong. Ipairahay sa sarong lisensyadong elektrikyan ang may mga diferensya na wirings. Mantang salidahan ang mga ini kung talagang raot na. Likayan ang overloading sa mga electric circuits sa paaginin pagsaksak ng linya para sa dagdag na ilaw as in appliances. Ang fire prevention tip na ini, hatod sa Indo, kang Yangmat Lechon and Yangmat Wings and Tea, DPWH Regional Office 5, Albay Electric Cooperative. Asin kan stasyon na ini. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anaino, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras, alas 12:31 na. Lin pagkaunto. An oras hatod sa Indokang, Downy, Bye-Bye Bahayrus, kahit sa pambahay with Downy. Biogesic Tablet, Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Surf powder with active clean. Singgaling ng mamahaling panlaba based on lab test versus Brand X on polyester. Pero 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Feel the heat of summer as LCC Supermarket brings you Ready, Set Summer Promo. Hot summer deals awaits you from March 25 to 31. Like buy 2 Coke Regular 1.5 liter for only 110 pesos. Save 10 pesos. Buy 4 take 1 Nestle Chucky Calci and 180 ml for only 74 pesos. Save 18.50 pesos. Tide Perfect Clean Powder Garden Blossom 725 grams plus Downy Garden Blossom Laundry Fabric Softener Refill 670 ml for only 184.40 pesos. Save 36.60 pesos. Sunsilk Shampoo Strong and Long Green 350 ml for only 138.75 pesos. Save 46.25 pesos. Buy Selecta Supreme Ice Cream 1.4 liter. Free Selecta Supreme Ice Cream 3-in-1 1 liter for only 250
pesos. Save 99 pesos. So, don't miss LCC Supermarket Ready Set Summer Promo from March 25 to 31. Visit any LCC supermarket near you for more hot offers. You can also like and follow us on our official Facebook and Instagram accounts at LCC Supermarket to be updated with our promos. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, entra na sa Escaramuza. Okay talaga ang DZGB. News-minded. Oy, oy, oy! Alas 12:34 na. Parang girit-girit ka naman pala ah. Sabi ko sa iyo mo, isakay mo na. Kinilig pa naman ako kanina. Nagsabay kami. Kanina. Diyos marhay na pagkaudto sa inyo kabos mga tugang. Welcome po sa programang Iskaramuza. Ako po ang sendong mga kaibanan ngunyan ng pagkaudto. Wala ang sa kong kapartner na may pigasi-kaso ngunang importante mga bagay-bagay. Sa ngaran kan sa kong kapartner, si Angel Mustasa, kung na po ang sendong mga kaibanan ngunyan na pagkaudto, sagod kitang alauna nin pagkahapon. Sa programang Iskaramuza, ang lalaking totoy noon pero tito ngayon, tito ng Albay po yan, Renz Luna po ha. Siyempre kay ba sa lado technical si Kuya Bonjing Tanay, kay ba anduang talagang maorag na IT, si Richard asin si Laad, ha? Si Laad, ayo si Laad, aram mo to na parang ngayon Kuya Bonj, si Laad, Kuya Bonj? Ha? Aram mo Kuya Bonj? Ha? Aram mo, may pangaran nga niya, may pangaran kami. Ay, itara mo nga ni pa diyan pangaran mo. Ano, nagkaraon na lamang. Ngayon na si Mana Santa. Magorop-horop kita, kan sa to yung mga sadiri. Bilang paglakaw-lakaw sa buhay bilang sarong Kristiyano. Kunyan ano mananggad ang tunay na pagtubod ayun kita tarambaga. Magurop-hurop kita sa itong mga sadiri kung kumusta man kita, kung ano man ang sa itong nagibo bilang Kristiyano. Reflection reflect yourself. Dahil namang abot sa punto na gano'n nagngurub-ngurub ka na dyan ng solo. Ang pigataram ko, maghurop-hurop sana. Dahil maggurub-ngurub. Tapos naggurub-ngurub ka ng solo, iba nang dalagan kan utak mo. Delikado na yan. Ang sa kuya pong numero 0966-1931-118 0966-1931-118 Sa Globe po yan Sa Smart po 0949-4334-061 0949-4334-061 Diyos maray na ito dyan sa bilog na probinsya ni Albay. Sa Gabos, sa naabot yan sa muyang signal. Maray na ito po sa Indo Gabos. Magpuon dyan sa Premier Distrito. Santo Domingo baka kay Malilipo, Tabaco, Malinaw. Tiwi. Okay, maray na ito tabi sa Indo Gabos. Sa Segundo Distrito, Legazpi, Daragama, Nito, Rapo-Rapo. Okay, maray na ito tabi sa Indo Gabos.
Tercer Distrito, Kamali, Ginobatan, Ligaw, Owas, Polanggi, Libon, Hobilyar. Maraynaud to Mantabi sa Saindo, Gabo sa Simpio, Duran pala. Hoy, Maraynaud to. Nagkaraon na lamang kamo. Maray pa kamo. Present na. Si 031, sabi niya, good dun po, Tito Renzen. Wala po si Ma'am Angel. Opo, may nasikaso po Kuya Gerald Aranya. From Lacaldula Drive, Gogon, Legazpi City. Thanks po. Hoy, Maraynaud to tabis. Sabi man na 020, iskaramusa na sa inyong dalawa, Kuya Renz Tabi, Shandy ng Ligaw. Sad to say, ako lang po muna mag-isa ngayon, ngayong tanghali, Mama Shandy ng Ligaw. Good noon po, Sir Renz and Ma'am Angel. Present na po kami digdi sa Putyaw. Pa-shoutout na lang po sa gawo sa nakatutok sa DCGB. Thanks po from Joe o Villanueva o Putyaw, Pilar, Sorsogon. Maray na odo tabi sa Indo gabos dyan, Sabi man ni 811, sabi ni 811, Kuya Renz, permi mo po nadangog kay Bishop sa homily niya ang salitang bugtong na aki. Ano po ba ang meaning ng bugtong na aki? Kasaro-saro Tama. Kasaro-saro itabi mga tugan. Sabi iyan ni Brother Ramir Tanay. Ang ibig sabihin kang bugtong na aki, tayo ni si Kuya Bunjing kaya tawong simbahan ini, talagang banalon talaga ining aki na ini. Aki kan Diyos na padabaonin marahay kan sa tuyang ama. Sabi ni Kuya Bunjing, ang bugtong na aki, sulog-sulong aki tabi. Ayan na, may meaning na ang bugtong na aki. Dahil man po yan meaning na, so aki, taga-bugtong. Dahil po solo-solo. Ibig sabihin, so saro isa ng aki. Bugtong na aki kan Diyos. Ayun na po yan, 811, sana nasimba ko. Pero actually, totoo man talaga itong picture ni Kuya Bunjing. Kasi Kuya Bunjing talaga, tawong simbahan ini. Dahil man ini tawong lipod, tawong simbahan po ini si Kuya Bunjing. Sabi ni 477, good PM Renz, sali sa Santo Niño, Santo Domingo Albay. Hoy, marayno to tabi dyan sa Gabos ang mga taga Santo Niño, Santo Domingo Albay. Marayno to po sa Indo, Gabos. Sabi ni Kuya Gerald Aranya, good nun po, Tito Renz, wala po si Tita Angel po baga. Iyo po, wala po. Sabi naman na Malu, atento dating klaro. Maray na auto po, Sir Renz, kamusta po dyan? Pa-shoutout naman po sa pamilya ko dyan sa Manito. Datin family, Natendo family sa Lamba, Legazpi City, watching from Las Piñas. Keep safe and thank you po. Okay, maray na auto tabi sa inyo, Gabos, Sabi naman na Christy Conda, good afternoon po Sir Renz and Ma'am Angel, watching live from Ilawod 3, Darag Albay, happy lunchtime po from Conda family. Hoy, maray na tabi sa Indo Gadyan Gabos, Ma'am na Christy Conda. Yan sa Ilawod, Darag Albay. Kaso bago, maray raiso, digdi sa Daragata, nagpuuna sa Cymex. Hindi kaya mga tugang kayang Cymex baga na pagtataram na simulation exercises, inilang so pigahagad na solo-solo sa ng pigahagad kan Department of Health. Tanganing magpuuna ang vaccination rollout sa mga lokal na gobyerno. Kung di kita nasa sa probinsya, Ninalbay, Legazpi tapos, Legazpi nagpuuna ki-vaccination hindi Nagpuuna ang Legazpi, so daraga nag-simulation exercises pa sana. Dahil ko aram kung sa tabako, nagpuuna man. Pati sa Ligaw. Pero mga tugang, ini nga simulation exercises, kay puhan man talaga. Dahil man talaga, boss, na simulation exercises, perfect tulos. Dahil ang daigwa kitang mga nahihiling pa dyan ng mga luho. Lalo-lalo na ang vaccine baga. Sabi kan Department of Health, ang vaccine na nag-aabot digdi sa itong probinsya masyadong sensitibo. Actually, di man si pigtataram talagang sensitibo ho na maray. Arog kan Pfizer. Di man po, gariso, kay puwanan talaga iba yung pag-iingat. Lalo-lalo na sa pag-transport. Sana iyo ang maisip man, iyan ang itao ilaog sa sitwasyon kan mga LGU. Kapag magibo ni simulation exercises, dapat clear ang agihan. Saro nga ni ang naiiling tagaring problema dyan sa Daraga. Tadyan baga sa Daraga, ang pinaka-problema dyan, traffic. Puwera sa day matapos-tapos sa problema kan tubig. Traffic dyan sa sentro. What if, umabot sa punto, umabot na kita duman sa Aldao,
na matransport na kan bulong. Matransport na kan vaccine pasiring dyan sa Daraga Covered Court. Kumusta ang satong traffic? Medyo piot bagang agihan dyan. O na, ilingon ta abangan ta kung ano ang magiging plan B kan LGU manugod dyan. Dagdagan pa kaining mga patrabaho kan prime water. Nangunyan yan maski bang gilang tatrabaho, manapresyar taman so trabaho kan prime water tabi dyan sa mga tinampo. Lalo na dyan sa may Rizal Street. Biyagi bo kay angon yan kan prime water tabi. Kuro ka ba nga ang pagsemento? Kuro ka ba nga ang pagsemento sa tinampo? So kinalot, kuro ka ba nga ang pagsemento? Kaya dayo man pigbibilog, nangyayari, yung manggirari, maski pag una muna semento na, dayo manggirari napapantay sa tinampo. Kaya ang tendency, anong girari tendency? Sarado manggirari sa tinampo, yung manggirari. Garo papatungan pa ito kay semento, medyo manipis pa. Kaya yan, sa kabos na LGU, sana sa indang gigibu na simulation exercises. Dapat magsunod naman sa LGU na iba, nakaning magpuo naman sila kasi ng mga exercises. Kaning kabos sa katadig sa Bicol, magpuo na kan vaccination. Tanganing maabot na sa pagtataram na herd immunity. Yung bagang talagang Department of Health, yung pig-achieve. Iyan ang pig-achieve kan Department of Health. Habang dai pa nagdadakol ang variant kan virus, digdi sa palibot, taigwan naman nga luminuwas, pinagtataram na P3. Kundi ako nang salain ng P3 variant tabi, ini sugari consider na Philippine variant, dahil lang ta na-discover ini sa sarong OFW na ari digdi sa Pilipinas, nagdyan sa Japan. Iba ining variant tabi. Ang nangyari, garipig na ini kang ibang mga eksperto, na ining variant na ini, halin sa Pilipinas. Tayo lang itong OFW na ito, so nagkaigwa kay Arog ito, na variant. That's the nature of virus tabi, mga tugang. Habang naghahalo, ang virus, nagkakaigwanin mga manlain-lain na variant. Minsan, nagmumutate iyan talagang ni matindi. Yun na iyan. So habang naghahalo, naglalalaan epekto. Nagawin ako nabasa, kasaro sugari igwan ng variant na naman dyan sa UK na dahil nadedetect kay RT-PCR test. Dahil nadedetect tabi, paano kaya? Kuning kaso man totoo itong impormasyon na ito. Paano kita kayan? Diba kay puwan ning maray, ning kooperasyon kan publiko sa pagsulog ng face mask kasi pagsunod sa mga minimum health protocol. O ngunyan pala na si Mana sa Databi. So ibang mga tourist attractions digdi sa Albay. Ang iba bukas, ang iba sarado. Pero di man actually gabos bukas. Pero sa iba, limitado lang talaga. Subi pala. Sigurado may mga mapralano kayo nagkimag-kararigo sa Domingo. Wala man maraot sa pagkarigo. Basta magsunod sa protocol. Dahil magsurusuan sa dagat. Dakulaw ng dagat. Dahil na magsurusuan. So, probinsya kan Sorsogon, nagbukas naman sindaki sa indang mga beaches. Diyan sa lugar ninda. Tamalangan diyan sa may parting Pilar, tapos diyan sa may parting Castilla. Kung pasiring ka sa Castilla, so may mga beach baga diyan sa Purokaian. Sa mga private resorts nga na itabi, nag-anunsar na sindaki pagbukas sa maabot na Holy Week. Sa muling pagkabuhay sa Domingo, maburukas tabi sindagiraray. Tanganing makabawi lamang kan sindang ekonomiya. Kaya lang, dahil taram kung maigpit manggirara dyan sa Sorsogon, tanganing makalaog sinda. May nag-apod sa tuya, si 788. Hello po, maray na. Ay, naputol 788. Sinisting lang kayo ni 788 kung totoo akong tawong. Nag-text pala, hindi ko nabasa. Baka sabi niya, apunan ko daw nito, dahil bigbabasa sa text ko. Sabi niya, kumusta po? Agum ko yaon sa bulod, Chris Campo, yaon Diaro naghagot, salamat po. Pakibati po agum, Chris Campo, yaon dyan, pastohan. Nagdadangog po sa imo, salamat po. Okay, baray na to tabi sa imo, sir na Chris Campo. Yaon da dyan sa bulod, sa'yo na bulod tabi. Sa'yo na bulod yan. Baray na udto tabi sa Saindo Gabos.
Ngunyan, papalit-palit ang panahon. Maging rikpat man kita sa tuyang salod. Pag mainit, magdara manggirari kipayong. Pag mauran, magpayong manggiraray. Pang iba baga, pigagibo, pag mauran, nagpapauran. Pag mainit na naman, nag-init na naman, makulog naman ng payuta kaya. Sa tuyang salod ang pinaka-importante tabi. So halos na gabos sa simbahan tabi, digdingan sa Legazpi. Maabot na Biyernes Santo, centralized na tabi sa gibuhon na itong 7 Palabras. Hindi na tabi niya sa katedral. Gigiribuhon. So dahil naarog kan dati, kang mga normal days nang wala pa COVID, na may mga kanya-kanya man na ang mga simbahan ng mga parokya. Ngunya centralized na tabi ang sistema. Yung mga pagpapasunod, 50%, 50% kan na capacity, and ay ipapautob sa mga simbahan. Sabi ni Darnell John Mape, pabati, watching from Kingdom of Buragwis. Ay, marayno to tabi sa imo, Darnell John Mape, Marayno to, idol. Maugmaan ngunyan ang ngunyan na simana, maugma ang mga orig. Aday man sila mahihiro ngunyan na Semana Santa. Ilungon tad ako makangos-angos lang kita pirang aldaw sana. Maski pirang aldaw sana kita makangos-angos. Na makabawi lamang sa pag-producer kan ore. Nakunya na Semana Santa baga dakol ang nagkakaon kay karne, nagkakaon sana kisira. Balangan ini sa Kuya Bunjing, madala kisira digdi sa Semana Santa. Sa Biyernes Santo gayod, maruluto-luto dangon niya. Ano daw no si Randa darang kay ne? Iliwan ta kung ano ang iliwan ta kung ano mangyayari digdi, digdi. Nag-abot na so pinagbakal kang gobyerno na sa Sinovac tabi. Para man ini sa iba pang mga healthcare workers. Sakay po na talagang maubos, maubos gabos na mabakunahan ng mga healthcare workers. Dahil lang tad nga ni digdio sa COVID-19. So issue, digdi kay Mayor Rosal na pipasimbag manungod sa so pagpabakuna niya. Actually kung ako nga po doon, mas ako wala man problema, wala man sa kong problema kung arog kay ito. Wala man problema, tatanganing pampakusog kibuot ki mga tao, tang ibaba kay ito, kung bago pa man bakunahan, so ibang mga healthcare workers, nagkigwaki-doubt, gari nagduda sa bakuna. Dahil man sa pag-degrade ka na mga dahil man sa pag-degrade ka na ibang bakuna. Tang ibang bakuna baga, takot baga ng ibang tao sa bakuna. Lalo na sa mga nagtatarambaga na pag-aling China, medyo delikado. Kaya anong ginibo? Anong ginibo pag-abot tigde? Kay puhan, natudukan, so mga midbid na tao, tangang ni makainganyar sa mga karaniwan sa ng tao na magpabakuna. Malabaga, nagbuto nga ni so impormasyon na gari plano kan Department of Health kay ito na mag-recruit kay mga artista para sana magpabakuna. Dahil ito, dahi man maitatago talaga na may nagkakapira talagang takot magpabakuna. Tang iba nga ni, mapili yung sa bakuna. Sa panagtarambaga na sa Sinovac baga, tarakot baga, talid ang China. O mala, kan tinudukan man sa AstraZeneca, nagabos man na may side effect. Kaya baga may observation phase. Pag ika nagpabakuna, taning maaraman kung ano man ang epekto sa imo. Kung dai man maray, hindi ka na patutukan kay second dose. Sabi ni Brother Dan Orense, good PM mga tugang, salamat sa Diyos. Buray pa kita, dakulang milagro na naman initabi. Every day is a day of survival. The only thing important today is to survive COVID-19. As of the moment, our ambitions and wishes is put on hold due to the pandemic, but the gift of life is the most important these days. Rich or poor is at the mercy of the sword of Damocles, but that sword will never pierce our head if we are not hard-headed. Follow basic
Follow basic health protocol, eat the right food, exercise, and have a positive mindset. Sometimes it's not COVID-19 that will claim our lives, but fear, anxiety, stress, and depression will ruin us. Tama. Depende man kaya sa dalagan kan sa imong utak. Base man yan sa state of your mind. Kung nagtutubod ka, kung ang dalagan kang utak mo iba, yun man ang mangyayari talaga sa imo. Pray and pray harder and God will do the rest, from Brother Dan Orense. Iyon ang pagtataramtabi. Sabi man ni 446, Sir Renz, dahil na po magpabakuna, halato na sanaan in ivermectin, mas maray ito, buda barato pa. Kadakol po kaya nag-testify na epektibo. Actually, ini sa Roman ini. Pwede man baga. Pwede man baga ilaog sa uron-uron. Ito yung pinagtataram na ivermectin. Kaso nga, kay pon pa yun magkanagong approval. Halat-halaton ta kung ano sumaying approval kainikan sa tuyang gobyerno. Kung ini man talaga, totoo talagang barato, epektibo, mas maray man lugod nga ni. Kaya lang ugaring baga, nakabakal na kibakuna. So, ano mangyari pag sa bakuna? Garo kayo, damag yung sistema kayo ni, ubuson nyo na sa bakuna, ibakuna sa mga healthcare workers, bago magbakal kayo ni. Paras-paras man sa ng epekto baga, nagpapaano sa COVID-19. So, mga mo yung magpabakuna, so habo, pwede man ivermectin kung mo yan inda. Sabi ni 446, pwede man. Tanganing lugod, magkabos kita magkaigwa ka immunity kung talagang totoo na ining ivermectin nakakapag-preventar sa paglakop ka na COVID-19. Pwede man ang baga amala baga choice mo man kung gusto mong pabakuna, ikaw baga yung waiver. Kaya ining ivermectin initabi, latalaton ta. Malay mo, bago matapos ining taon, naprobaran ini. Sabayan pa kayo ng pagtaram ni Presidente na maano baga siya? Kaya pinagtataraman niya sa IATF na dapat sa mga private sector, magbakal na mag-isa din ng mga bakuna. Tugutan na. Tanganing sa mga empleyados man, magkaigwaman ka immunity kontra sa virus. Tanganing, gariyan chain effect na yan, chain reaction na tabi yan. Panagbalik sa dati, ang dalagan kan mga negosyo digdi sa satong palibot. Ang ekonomiya mabalik man sa dati, in which iyo man ang goal ni Congressman Joey Sarte Salceda. Kaso bago duman sa bareta niya to, iyo bago sa pigtaram niya, na nagigibon sinda kay mga paagi, tangan ng ekonomiya, digdi sa satuyang nasyon, maibalik sa dati. Si Kuya Joel Barameda, sabi niya, hello Tito ng Albay. Maray na ito tabi, Kuya Joel Barameda. Hali dyan sa Baka kay Albay. Kaya po ang tapaki iba pang mga impormasyon, manong digdi sa ivermectin. Talo sa mga tawong ngunyan na bago ini sa indang pagtangog, ining ivermectin. Sabi ni 446, tiba ad po makakarahay kung mag-ECQ bilog na Pilipinas, makatakot na po 10,000 positive cases one day sana. Ining ECQ kaya, mas applicable talaga ni sa Metro Manila. Kaya ang duman sa epicenter kan virus. So, digdi sa mga probinsya, digdi sa outside NCR. O yun yung pinagtataram na outside kan NCR bubble. Dapat gayod, ano na sana ini? Sa diring ano na sana? Lockdown kan mga LGU. Sa pagpapautob kan minimum health protocols. I-remind ko lang tabi ka mo. Kita ang may pinakahalabang lockdown sa bilog na mundo. Hanggang ngunyan, igwa pa kita nasa quarantine, quarantine phase.
Si iba nga ni, nag-lift na. Si iba nga ni, nagkaigwan na ki, diretso na sa bakuna. Si iba baga, nagbalik na sa dati. Paro gani kay ning, ang Mongolia, ang Mongolia, Taiwan. Hindi ako nasala, Mongolia, Taiwan, iniong Vietnam. So Vietnam nga ni, gari, nagdadagdag ang kaso ninda. Padit-dit, sana nagkakaigwa ki kaso, pasaro-saro sana. Pero kung isipon mo, ang Vietnam, dahil nagtataas ang kaso, dahil ang tasakan poon pa sa nakanlaban, talaga siniranan ninda. Ang sarap pa kayo, ng mga tao kayo duman, may mga disiplina. Dahil arog sa tuyan, ang disiplina, pigahana pa. Kaya kuha akong haputon kayo ng ECQ, kung ECQ ng bilog na Pilipinas. Ang ECQ sa nagayon, din yung Metro Manila, dahil lang tayo dyan sa epicenter. Dahil na kaya, kung ECQ pa, kung mabalik sa dating talagang mahigpito, kung may balik sa dati, wala ng budget ng gobyerno. Mala baga, so sa Metro Manila baga, gari may plano naman daang magpaluwas na naman kay cash assistant. So arog kan sa SAP baga. Puro mapaluwas naman, pero iling-ilingon ta, kung totoo yan na impormasyon ay, kung talagang madagos, tayo sa plano na nahiling ko kasubanggi sa Bareta. Siguro matao kay assistance, cash assistance naman, para sa mga pamilyang Pilipino. Diyan sa Metro Manila na nakapaloob sa NCR bubble na under ECQ. Okay, lingon ta kung madagos yan. 2 minutos sa bago mag-alauna nin pagkahapon. Edgar Palacio Palingayan is watching right now sa DCGB News Online. Magkwartahan ng gobyerno kaya iyan ECQ intercountry. Aday ko po aram, mura akong data kang kwarta kang gobyerno, kumpira ka boss. Tama lang ang kwarta ko sa bulsa, 20 na sana. Day ko aram. Okay na. 1 minuto bago mag-abot ang alauna ng pagkahapon. Salamat po sa inyong pag-antabay ako po na kaibahan nindong unya na pagkaudto. Sa ngaragan sa kong kapartner si Angel Mustasa, ako po ang nakaibahan nindong unya sa Iskaramusa. Ang solamente. Ang totoy noon, pero dito ngayon, dito ng Albay po yan, Res Luna po. Iba sa lado technical, si Kuya Bonjing Tanay. Salamat po sa inyong pag-antabay. Goodbye and mabuhay. Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mga kaibigan, ang inyong anak ba ay may matagal ng problemang pangkalusugan na halos hindi na gumagaling at babalik-balik lang sa paggamutan? Tulad ng sakit sa puso, sakit sa baga, asthma attack, eczema, kidney problem, walang ganang kumain, masakit ang ulo at nagsusuka? Alam niyo ba na ang lahat ng sakit, bata man o matanda, ay dahil sa malnutrition, lifestyle at environmental pollution? Kawalan ng pagki-cleansing. Ano pang hinihintay natin? Magpa-cleansing na sa Needs Wellness Center dahil ang lahat ng sakit ay kayang labanan ng isang malakas na immune system gamit ang mga supplement ng Needs Wellness Center. Ito po, si Gina Mirasol. Saan ang problema ng anak mo? Nagkailang po sa kidney, tapos UTI, complication po sa baga.